We don hear that one. They don, all of them say na rubber, na im be their problem. Well, I no go put mouth for that matter because I no be relationship expert. We get our life coach and relationship expert for inside the house, Coach Mwadioto Akwiti, AKA Coach Mwa. She dey for here to tell us. I know say you go smile when I call you that name. She dey here to tell us every wey concern this matter. Coach, e dey one very important aspect wey be say I see for here. Well, if you sit down one, e shake table wey I been belong to before. They say men being mentally and psychologically ready for marriage. How many people, in fact, wetin e take for a man wey wan marry to say, "I don dey mentally and psychologically ready to wife a woman"? You know say e deep. E deep. E deep, no be say go come. Because marriage na serious matter. Marriage na serious, and you know say for this part of the world, we no believe say as you enter, you fit comot tomorrow. Na just in recent times when we dey see say people dem dey enter, dem dey jump out. But before, as dem take teach us, see, if dem dey kill for dey there, dem cut your head comot. Dem never cut your head, go back, go stay for there. So na the thing wey we believe say marriage na forever. And to live with another person no be one day job. People wey don marry for how many years dem dey marry, dem still dey learn am because people dey change. Things dey change every time. If you ask man now, I don watch the report, and then everybody dey talk their own, everybody dey talk this one, dey talk that one. We get man for here sef. And then if you ask them, really, wetin be the, he talk one thing before we start. And I say, wetin be, you say money, money, money. That money na for wetin? Wetin you want take this money do? Everybody, rubber, pepper, never rest, bar, this one, this one. Okay. Wetin be this pepper? Wetin you wan use this pepper do? The interviewee is interviewing Oh, na you. They talk am now. As you see for the report wey they talk, they talk say na money, and you don ask wetin they wan use. Na to dey take care of the family. Na they wan use the money do. Wetin taking care of the family go do for you? Ah, peace of mind though, because the reason why I talk so, because as the society wey we dey be, the expectation of the society to man na if you no fit take care of your family, then you no be correct man. Ma pause am. I like the angle wey him come. You get a smart guy. Stop it. He say the expectation of the society. And most times, if you ask many men, na anxiety. If we dig deep into the wetin that money be, na anxiety, na fear, na worry. But we just use money take cover am, sum am up as money na the issue. That's why I ask am say, wait, that money na for wetin? So na the anxiety wey society don place on top man. Say, see, your sole work na to ensure say your family o, your wife o, your children, everything, say everything dey wella. You don cover all grounds, you dey okay. Na anxiety. And then besides that, we no go even just blame am only on the society. The truth be say, may I bring one universal law. There are 12 universal laws. One of those laws na the law of polarity. Polarity be say e get two equal and opposite sides to everything. So everything get dual energy. As love dey, hate dey. As masculine dey, feminine dey. And the truth be say, this masculine and feminine no be only about boy and girl, e dey inside everybody. Everybody get man and woman inside them. Everybody get man and woman inside them. So no be say because I dey now, I be woman, na only woman energy I get. Or as him dey, him be man, na only man energy him dey get. No. And the difference between these things na the kind of energy wey we dey exhibit. Man now, dey like to get drive. The man energy, masculine energy, him like to get drive, him like to get purpose, him like to get dey challenged, him like to dey protective, him like to dey protect, him like to dey provide, him like to dey pursue something at every point in time. Him like make him opinion dey, make we dey hear him opinion and make we dey obey am, make we dey take am into consideration. For woman, woman, we just like to be. We dey take our time. The feminine energy. We just like to be. As una be givers, we dey take. Na him woman be. We dey understand and we want to be understood. That is the feminine energy. So now, the drive wey man get, Some women too, you go see am say they wan be top of their career, then they always hustle to. True. Those kind women, then they lean towards their masculine energy at that point in time. Man too, wey dey always dey caring to understand, im dey lean towards im feminine energy. Oh, wow. So the thing wey we dey talk say make we find harmony, no be balance, because sometimes something go happen wey you go gats show say, see, forget I be woman, I go take you. You know? You go wan show yourself in some certain areas. So now, harmony na wetin we dey talk about, no be balance. But harmony, the times wey you gats show say you get masculine energy, you go show am. But find the harmony. So you go show masculine energy sometimes, you go show feminine energy sometimes. So the drive wey man dey get, na the energy wey be masculine energy. So yes, society get their own, but na natural tendency of man to provide, to protect, to be in charge at every point in time. So that thought, the thinking of how I wan take provide, how I wan take keep family now. You go just see say one person for that interview talk something, say, all the marriage wey I dey see around me, the way wey e dey take end, abeg o, make I dey my own corner. So him sef don see something, he don learn from things wey don happen around them. And many of these things wey dey build na our experiences. How their own papa take provide for their family. Then they watch and they see say the man dey wake up early momo, dey come back late to ensure say dem provide for their family. So dem too go automatically believe say na like that e suppose be. If I no wake up hustle, I no go fit provide for my family. Or the other way, I see say my papa na useless man. The guy no dey do anything, no dey provide for anybody. Me, I go hustle, ensure say I provide for my family. So dem go just stay one place, say, I never hustle finish o. Abeg, I no dey pursue anything. Make woman dey im own, make me sef I dey my own. So many of these things, then they get different. If we dig deep for all those people wey answer that question for there, you go see say dem get different reasons wey dey there, and most of them dey point towards an emotional effect. So emotions and psychology and everything, then they give us intelligence. That's why they say be emotionally, how do they talk that? Emotional intelligence. Emotional intelligence. So e dey give us intelligence at every point in time. Every emotion wey you feel, you just say you just dey vex. You wake up, you just dey sad. Wetin dey make you sad? Something dey there. So e dey tell you something wey dey happen. Or you just dey vex. Every time you come around somebody, you just dey vex. You just dey vex. You no know wetin dey vex you. Sit down, find out. So everybody wey dey talk say, I have to be psychologically ready or I have to be mentally ready, sit down. Ask yourself one question. Wetin be this mental or emotional or psychology issue wey I suppose get before I go ahead? If you look am, e no too far. This matter of psychological and mental issue. Na money dey cause problem. Because if person wey no get money, how e wan take dey psychologically and emotionally stable? First of all, no be just man now, as woman wey you be, if you no fit provide for your family, because yes, some women dey wey dey provide for their family. If you no fit provide for your family, or you no fit provide for your siblings dem wey dey look up to you, you no go fit dey emotionally or psychologically stable. Shey, I no know, but na wetin I feel say every human being dey face be that. Right, Coach, so how long people like this go fit continue to dey wait make the rubber pure? Because everything, ground no fit level to the point wey you go say, oya, time don reach, make I marry. Make we talk true, because as you dey increase financially, the needs wey you get too dey increase. So which time you wan take level? Coach, some people dey talk about, you know, I talk marriage, some people dey talk about the list. You know the list? I know the list. When they give you list, I know the list. When you see list, you go dey call your friends, make dem hold you, make you no fall. You no go fall. So some kind situations dey wey, first of all, which is na the marriage aspect we dey talk about and how the thing dey be. Some families no dey make am easy for even their children, or some parents no dey make am easy for their children to marry because of the kind of expectation that they put on the male wey dey come marry their pikin, or the kind, you know, that whole list matter sef dey involved. Wetin you fit to talk about that one? Because we know say some part of Nigeria, their list na serious, na serious. You know, when we talk about emotional intelligence, e get plenty things wey dey inside am, but make I pick one, make I take enlarge am. Vulnerability na one serious matter wey dey inside emotional intelligence. And To be vulnerable na to open up. Yes. To open up as e be, black and white. See me o, na like this I be. So now, you go realize say most of the time, men especially, dem dey bottle up. Yeah. Dem no dey talk matter as e be. If you open your mouth, tell woman say, I dey use this slogan every time. Now I don come national TV, now I come talk am. If you tell person, the person wey you talk say, "See, na this person I wan spend the rest of my life with. As I love you like this, I fit die for you." Eh? You come dey see as she do face. She no believe am. You no believe am. She die for me. He no believe am. You see am? He no even fit believe small, small wordings. He no believe am. So you come decide say na that person wey you wan marry. Yes. You come dey do like say ground level, when you know say ground no level. Na yourself you dey do. That one sef dey. I dey tell person say, see, the woman wey you wan give your whole life, you wan spend your whole life with, if you no fit open up to that woman, or you feel say if you open up to that woman, that woman go use am against you, then na winch she be. I dey tell people most times, and I don talk am for here. That person, witchcraft no be only people wey dey do fly for night. No, there's witch hunting. E mean say that person no get your best interest at heart. But you know say the question wey dem were asked now, no be just about the person wey you wan marry, na including the family, because some people na like tradition. So the family sef fit talk say, "Our hand no dey inside, na wetin our tradition demand." I agree. You know say that thing wey dem dey tell us that time, na story for the gods. Na lie. Na lie, and I dey wait make person please DM me on Instagram, tell me say wetin I talk now no be true. Yes, there are traditions, but who made the traditions? Na God make am? So na human being make am. Na yes, na human being make am, because I don see before. Because na the same thing wey dem tell us then, dem give us list, we no fit do anything, we no fit say, "My hand no dey, my hand no dey." Na so everybody hustle, hustle, we kill all the thing wey we fit kill to ensure say we meet list. Meet the list. But now, we dey see say if we sit down talk say, "Ah, ah, mommy, why this thing dey list? When we comot am?" You say, "Eh, we fit comot am." I say, "Eh? We fit just comot am like that?" He say, "He go discuss with the," I say, "Eh? E dey happen easy like that? I no know say e dey easy like that o." He say, "No be to sit down talk for meeting, say, 'Abeg o, shift this one, this one.'" But he say na some dey the list wey you no fit comot, sha. Okay. So coach, make we even look at, like, the introduction wey be say I be make when I dey talk about this matter. We'll talk about how e be say when you dey groom for a family, you be mother, I be mother. So